riccardo due roma tri roma star roma 5 Roma 5 Roma 6 Roma 6 Roma 8 Roma 8 Roma 8 Roma 10 Roma 10 8 8 8 8 9 10 10 11 12 13 13 14 15 15 16 16 16 16 17 18 18 18 19 19 19 20 20 20 20 20 19 20 20 20 21 22 22 23 23 23 25 25 25 Grazie a tutti.